Акъбайланы Ильясны къызы Халимат Терезле школда кёп джылланы ишлейди. Сохталаны ана тилге юретеди. Аны бла къалмай, школну ичинде къарачай музей ачханды. Музейге Халиматны уллу къыйыны киргенди. Ичинде тапханларына дери кеси джарашдыргъанды. Музейде затланы бир къауумун сохтала келтиргендиле, бир къауумларын Халимат кеси келтиргенди. Талай затны да хурджунундан чыгъарып, сатып алгъанды, ачхасын да, заманын да аямай. Халимат махтаулу устазды, кёп кере къырау саугъалагъа ие болгъанды. Анга атап назмула да, джырла да джазгъандыла. Халиматны школну бошап кетген сохталары джокълагъанлай турадыла, сюйген устазыбыз деп. Халимат устаз болуп ишлегенли 51 джыл болду. Алай болса да, эрги барып къоймайды, кюрешгенлей турады. Хар сохтаны дефтерини тышында ана тилде атын, тукъум эмда миллет тамгъасын салгъанды. Ичинде да дерсге керекли, хайырлы затла джазгъанды. Энди нарт сёзле да къошаргъа да мураты барды. Кетген кюнледе Акъбайланы Халимат туугъан кюнюн белгиледи. Ол къууанч бла алгъышлай келгендиле Къарачай-Черкес Республиканы Совет старейшин тамадасы Алдурханланы Къурманбийни уланы Энвер, Совет старейшин правлениясыны тамадасы Герикланы Азнаур, «Къарачай» газетини журналисти Лепшокъланы Хусейин. Алдурханланы Энвер алгъышлады эмда махтаулу устазны къыйынын чертди. Устазына бюсюреу ыспас эте сюймеклигин билдирди. Ассаламу алейкум, багъалы Магъала Къарачайны джамагъаты, миллети, тийреси. Биз сизге къонакъгъа келгенбиз Уллу Къарачайдан. Гёрюклени Азнаур, правленияны тамадасы бла мен, Совет старейшин республиканы Ардуханланы Энвер, Къурманбийни джашы. Халиматны бюгюн туугъан кюню эди да, Халиматха кесибиз энчи келгенбиз. Халиматны кёп къыйыны болгъан ючюн бу школда, къайдам, къалайда, мен алай айтханыма айып этмегиз, муну къыйыны джетмеген бир джер джокъду. Хар джерде муну тилеп чакъыралла. Ма бюгюн кесибиз тилеп келгенбиз. Халимат, былай-былай сени туугъан кюнюнге биз да бир неме этейик, бюгюн былай-былай бир алгъышлайыкъ деп. Алгъышлыкъ болсун, ёмюрю узакъ болсун. Эм багъалы бу дунияда саулукъду. Халимат, сеннге саулукъ излейбиз. Эм андан сора берекет, рысхы, барысы да боллукъду, но саулукъ болмаса, ол зат болмайды. Сеннге саулукъ. Бир кёп сабийлени окъутуп чыгъаргъанса, болгъан сабий сеннге къууаналла, Аллахдан къууан. Сеннге былай алып къарасанг, Халимат, къаллай бир джазгъанса бу дунияда, къагъытда десенг, кесинг да айталлыкъ тюлсе, къаллай бир джазгъанынга сабийлеге. Учительден къыйын зат джокъду. Эртденбла башлап келеди школгъа, ингирде кетеди да, дагъыда сау кечени кюрешип, биягъылай сабийлеге кюрешип турасыз. Биз, сабийле бизникиле болгъанлыкъгъа, а фактически къарагъан сизсиз алагъа, ана тапды, биз сизге бердик. Садикден сора эртденбла, кюн деп аямай кесигизни, ол сабийле бла кюрешип турабыз. Аллах сизге разы болсун. Аллахны разылыгъын табыгъыз. Къурман къор болайым мен сизге, багъалы мени учительлерим. Ма бусагъатда келе турады да, 8 марта дейле, 8-чи март. Ол къарачайлыны тюй, весь дунияны женский празднигиди. Алай а ма бу сыйлы элден, ма бу Терезе элден дуниягъа былайдан барсын сени атынг бла алгъышлыкъ. Алгъышлыкъ болсунла бизни къарачай анала, ёмюрлери узакъ болсунла, къурман къор болайым алагъа. Аланы ичинде сеннге, нек десенг, Азияда, ещё историяда аллай болмагъанды, герой соцтрудаларыбыз болгъанды бизни. Энтда аллай бу дунияда болмагъан. Аланы кючю бла бизни миллет кеслерин кёргюзтген этгенле, ишни къалай болгъаны, къалай этилгени. Башха миллетле бизни кючюбюзню ызларына къайтханла, ма ол аналаны кючлери бла. Къазауатда эр кишилерибиз болгъанлыкъгъа, тиширыуларыбыз мында, къуру Малокарачайда къаллай бир джюнню этип ийгенле, трикотажланы, башланы, къазауатны заманында. Ол аналаны къурман болайым, ол къолларына, ол керти сыйлы аналагъа. Кече джукъламай, кюндюз уянмай, джатмай, ол этген аналарыгъа джандет тапсынла ёлгенлери, саулары къууанч бла джашасынла. Сенича эгечле, сенича анала, къурман къор болайым, Аллахдан разылыкъ тилейим, къурман къор болайым сеннге, сенича анала, джангыдан айтама, кёп джашасынла, миллетими сюйген сыйлы анала. Файгъамбар сюйген шыйых шахарла, багъалы Мекка, Медина, бизни аналадан джокъду сыйлы. Къурман болайым ол аналагъа, сеннге сагъынып айтама ол сёзлени, сени атынг бла весь дуниягъа, багъалы сюйген Халиматым. Герикланы Азнаур да айтды алгъышын, музейге да сейир этди. Джангыз адам музейни кеси къыйыны бла къурагъаны да бютюн да сейирди. Азнаур да саулукъ-эсенлик теджеди. Бу ашхы музейге эркин мекям да керек болгъанын айтды. Бюгюн бек аман къууанып келгенме мен. Бек эртдеден бери таныгъан да этеме. Алда эгечибизни ишлерин эшите тургъанма. Ма бу кабинетине, джарашдырып тургъан бу ариу музейине биринчи кере киреме да. Аллах, мен киргенлей, саулугъунг да тюзелди. Амин, Аллах. Кесим джюрегим сюйгенча мекям да табылды, музейим да миллетими мындан да къууанырча, былай ариу джашаугъа чыкъдым деп айтыргъа, Аллах сеннге насып этсин. Амин, Аллах. Туугъан кюнюнг бла алгъышлайма. Туугъан кюнюнг бла алгъышлайма. Аллаху Таала, Аллах алгъышлыкъ этсин. Амин, Аллах. Энтда да мындан арысында да ызынгдан келген, сен эгечлерибизге, къарнашларыбызгъа юлгю болуп, аланы ма ол кесинг кёргюзтген. Аллай сейир затда мен школлагъа джюрюп тургъанма, ол тетрадлада тукъум тамгъаларын салып, хар кимни тукъумчугъун джазып, хар кимни сейирсинип къарарча, тилине да, кесини миллетине да, тукъумуна да аллай ариу затланы этип турса да, ариу джашауну джашап кетерге Аллах, Амин, Аллах. Аллах. Амин. Мен ама муну, бу китапны алгъышлап береме сеннге, сёзлерин былайда кеси джазгъанды, Нартский эпос. Мында эм сыйлы эгечибизни сен бек ариу билесе, Сатанайча айтылсын дуния башында, биз кетгенден сора да мингле бла джыллада да сени атынг. Аллах разы болсун. Бу неме, сени бу туугъан кюнюнг бла къарап, дунияны башында конфетден татлы джокъду. Джашауунг татлы болсун, ма бу конфетден да аны ючюн алып келгенбиз. Аллах джюрегинги, санынгы, хар бир джерчигинги, адамла ма бусагъатда сени конфетни кёзюнден кёрюп туралла да, аллай татлы джашауну джашап кетерге Аллахдан аны тилейме. Амин, Аллах. Бюгюн бу тамада айтды, къадар сёз, бу айтхандан сора айтыргъа сёз да къоймай. Мен да бу сизни туугъан кюнюгюз бла, Аллахны буйругъу бла туу болгъан тиширыуларыбызны 8 март бла алгъышларгъа излейме. Аллаху Таала, Аллах бизни эгечлерибизни барын да саулукълу этсин биринчи, экинчи насыплы этсин. Андан сора ёмюрлерин узакъ этсин. Барыгъызгъа да тилейме Аллахдан тынчлыкъ, эсенлик, ма былай сен бардыргъанча ата-бабаларыбызны историяларын да, бюгюн окъурукъ журналларын да, тетрадларын да джарашдырып кюреше тураса да, я Аллах, сенден юлгю алып къалгъан учительлерибиз бары да сенича этип, сабийлени окъутуп, сабийлерибиз бурун заманда къарачай миллет къаллай кючю болгъан эсе, къаллай болум болгъан эсе, ол затха чыгъаргъа, я Аллах, сенден тилейме. Разы болугъуз, сау болугъуз. Энвер да, Азнаур да дефтерлени къолларына алып, бу этилген джумуш не гитче эсе да, магъанасы бек уллуду, сабийлеге ата джуртларына сюймеклик ёсдюреди, дедиле. Дагъыда Халиматны ачхасын, заманын, къарыуун да аямай кюрешгенине сейир эте, махтау салдыла. Ма былайда, Халимат, джаным, кёзюм, мен бир джерге, Азнаур бла кёп джерге барабыз биз школлагъа, мен быллай зат кёрмегенме. Аллах сеннге бир уллу игилик берсин. Бешинчи классдан башлап, ненча, къайсы классха дери дединг? 10-чу классха дери. 10-чу классха дери. Хар кимни тамгъасы бла, кеслери сабийлеге ма быллай затла этдирип, ма былай кюрешип турады. Энди мындан да иги этерик, мен джылгъа дегенди, Аллах бир уллу разы болсун, анга Аллах разылыгъы тапсын. Къуру ма муну этгенинден, ол пахму керекди да, ма муну эте билгеннге. Ол китапны чыгъаргъанды, ол хорошо китапны чыгъарды, билебиз ол ашарыкъланы. Но быллай пахмуну уа мен ангыламайма къалай эте билгенинден, ну, Аллах разы болсун. Музейинги уа къарап, Азнаур айтханлай, къууанабыз, хар джол сайын келип къууанабыз. Аллахдан къууан. Тарды музейинг, бары да сеннге къарасынла да, болушсунла да, бары да. Сеннге былай бир эркин музей этсинле. Аны иш эт, алайын айтмай къоймагъыз. Иш этип. Именно ма мынга кеси сюйгенча бир музей этсинле, ма бу немеси, эгечибизге. Муну этген, быллай затланы биз кёрюп, даже тюзюн айтайыкъ, былайда мен быллай уллу музейледе да кёрмегенме, быллай бир берекет, быллай бир зат. Барыбыз да тилейик, джазгъан да этейик, Халиматха керти бир ариу музей ачсынла, ма былай джол юсюнде. Миллет барса да кёрсюн, барысы да кёрселе, къууаннган этерикди. Сора ол музейни атын биз билебиз не, къалай атаргъа. Ма бу кийизде, ма бу болгъан затны барысын да кеси къолу бла этди, ачха берип, тёлеп этдирип тургъанды да хар затны. Аны ючюн, Халимат, Аллах разы болсун сеннге. Бу къолунг бла быллай бир затны этдирип, ачха тёлеп, Бу хар адамгъа да быллай хисап этип, быллай тюшюу башынг бла, эр кишиле эталмайла быллай бир затны. Сау бол, Аллах разы болсун. Аллахдан къайтсын сеннге. Къурман къол болайым. Ма бу, сёз ючюн, къуру ма бу чепкенле барла да. 19 век ковёр. Ма бу 19 век ковёр. Окъа кюйюз. Окъа кюйюз. Ол кюн Пятигорскеде кёргюздюнг да, анда уллу немеде, мероприятияда. Бек уллу мероприятие болгъан алайда, ол кюн да салгъан эдинг. Энди биз келгенлей, бир уллу игилик келсин. Халимат мени Учкуланда классныйым болуп окъутуп тургъанды. Сора сау болсун, Аллах разы болсун, бек уллу сый да береди, мен анга къууанама, бу мени керти учитель болуп тургъанына. Аллах разы болсун сеннге, Аллахны разылыгъындан. Къурман къол болайым ариу жанынга. Лепшокъланы Хусейин Акъбайланы Халиматха назму саугъа этди. Ол назмуда Халиматны халиси да, этилген иши да толу ачыкъланады. Кертиди, Акъбайланы Халимат халкъыбызны арасында айтылып тургъан онглу адамланы бириди. Барыбыз да къууанабыз анга. Ол халкъ окъууну айырмасыды, Къарачай-Черкесияны махтаулу устазыды, къычырны ана тилден болгъан устазларыны конкурсуну алчысыды, Къарачай-Черкес Республиканы ана тилден эм иги устазы деген атны жюрютеди. Илму-тинтиу институтуну сыйлы докторуду. 2013 жыл Халиматха Высший орден Кавказа деген орденни бергендиле. «Карачаевская кухня» деген кулинар китапны авторуду. Халиматны юсюнден жазгъанла кёпдюле. Проза халда, назму халда да бардыла жазылгъанла. Мен ма бюгюн анга атап, аны туугъан кюнюне атап жазылгъан назмуну окъургъа излейме. Окъу, жаным, окъу. «Къууаналла гюлле». Къарачай-Черкесияны махтаулу устазы Салпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халиматха. Таза танг жарыкъ бла чокъуракъ суула, къууаналла гюлле, къарай уяла, татлы жырлайдыла сеннге булбулла, чылтырайдыла жулдузлу къаяла. Эркелетесе сен, башларын сылай, сабийлени, билим бере алагъа, жюрек жылыуунг сюйюп ийнакълай, юретесе, ушата нюр къалагъа. Халкъынгы иги адетлерин къатлай, адепни, намысны къанатын кере, фахмунгу жарыгъы таулуланы ийнакълай, жашайса учунуп, хурметли тёре. Сый-махтау бюсюреу сени жолунгда, кюнча жарытаса жаш жюреклени, игилик, сууаплыкъ чомарт къолунгда, чакъдыраса насып, къууанч гюллени. Къаламынг арымай тепсейди, ойнайд, чучху шоркъачады, жырлайды, кюле, салкъын аяз ариу чачынгы тарайд, кёкден акъ булутчукъ къарайд, сюзюле. Адамлыкъ нюрюнг жайылады кенгнге, болады шохха, жууукъгъа, жубанчха, таулу халкъынг санайд чолпаннга, тенгнге, кёп жаша, Халимат, халкъынга къууанчха. Амин Аллах. Амин Аллах. Терезе школну завучу Бачуроланы Шерифат Халимат бла биргелей кёп жылланы ишлейди. Андан ёзге Халиматны къыйынын ким билир, ким ангылар? Хар кимге да белгилиди деп турама, бизни элибизде, районубузда къоя эсегиз, къарачай тилден устазыбызны, Акъбайланы Халимат Ильясовнаны къаллай устаз болгъаны. Биз, мен ишге келгенли да ишлейди Халимат Ильясовна, бизге дери да эл бла бир заманны ишлегенди, аз тюлдю, ызына айланып къараса, барыбыз да билгенден, ишлеген жыллары. Ол жылланы ичинде да, жыллар аз болса да, алай кёрюнме келеди, аз билими, миллетге сюймеклиги, ишине сюймеклиги. Андан сора бу Халимат Ильясовнада болгъан энергия, этерге излегени, ишлерге излегени, миллетине болушургъа, айтыргъа, кёргюзтюрге излегени бек аз адамда болур деп турама. Барыбызгъа да алай айтып ойнайды ол: «Сиз къартлай туугъансыз, мен жашлай туугъанма», — деп, хаманда алай айтады. Сора керти да адамны юсюнде кёрюнюп турады этерге излегени. Эм бек сукъланыр зат, юренир заты ол болур, этерге излегени. Хаманда да арып кёрмейбиз. Халимат Ильясовна не ауругъан заманда да арып кёрмегенбиз. Юлгю алып турурча хар кимге да, хар жангы тёлюню да келтирип, кёргюзтюп, юретип турурча аллай бир адамды. Аллах саулукъ берсин Халимат Ильясовнагъа, быллай кюнлерин кёп кёрюрча барыбыз да. Быллай жетишимлери, жетишимлерини учу-къыйыры да жокъду. Мындан ары да, Аллах айтса, кёп затла бла къууандырыр. Амин. Школубузну да, элибизни да, миллетибизни да деп турама. Сиз да келгенигизге сау болугъуз, кёргенигизге, билгенигизге Аллахдан къайтсын. Халимат школда ишлегенли 51 жыл. Аны къолу бла ётген сохталаны санаялмазбыз. Барына да билим юлешгенлей къалмай, жашау жолгъа чыгъаргъанды. Сохталаны барысын да эсинде тутханлай турады. Сохталары да унутмайдыла. Бюгюнча жокълагъанлай турадыла. Келген къонакълагъа да джюрек ыразылыгъын билдирди. Багъалы къарачай миллети, джаным къурман болсун. Джангы туугъан сабийден башлаб, эм барыб тохтагъан къартха деричи, баш энгишге иеме сизни аллыгъызда. Сизден юлгю алама, миллетим. Сизсиз мени джолгъа салгъан, миллетим. Ма бюгюн меннге сый бердигиз эсегиз, Аллахдан сыйлылыкъ табыгъыз. Бек узакъ джолну келгенсиз, сыйлагъансыз, сау болугъуз. Айтыргъа сёз да табмайма, башым кёкге да джетген, кёкге джетеди. Мен алай да болмазма, алай болса да сиз мени ёрге кётюрдюгюз. Мындан ары ол сиз айтхан джетишимлени толусу бла тындырыргъа, миллетими да ыразылыгъын табаргъа, сизни да ыразы этерча, Аллах аллай кюч, къарыу берсин меннге. Бу хапарны ахырында не айтыргъа боллукъду? Хар адам да миллетиме хайыр этейим дерге керекди, къолундан не келсе, аны бла. Халимат барыбызгъа да бек иги юлгю кёргюзеди. Джангыз адам аллай бир зат этген джерде, хар адам да миллети ючюн дыгалас этсе, миллетни джашауу андан да иги болуруна кишини ишеги болмаз. Халимат, Аллах разы болсун сеннге.